ជាទីគោរពស្រឡាញ់បាទឥឡូវនេះគឺខ្ញុំបន្តមេរៀនរបៀបបង្កើតGoogle Form និងការប្រើប្រាស់Google Form ជាបន្តទៅទៀតបាទនេះគឺជាវីដេអូភាគ3ដែលជាភាគបញ្ចប់នៃមេរៀនបាទការប្រើប្រាស់Google Form បាទអញ្ចឹងកម្មវិធីខាត់ពេលយូរយើងចូលទៅក្នុងGoogle Drive របស់ខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបាទនេះគឺជាGoogle Drive របស់ខ្ញុំដែលបានបង្កើតGoogle Form នៅក្នុងហ្នឹង បាទអញ្ចឹងកាលវីដេអូភាគមួយនិងភាគពីរគឺខ្ញុំបានបញ្យលក៏ដូចជាបង្ហាញអំពីរបៀបបង្កើតGoogle Form និងការ setup ផ្សេងៗនៅក្នុងGoogle Form បាទឥឡូវនៅក្នុងភាគទី3នេះគឺខ្ញុំនឹងយកបាទGoogle Form ដែលខ្ញុំបានបង្កើតនៅក្នុងវីដេអូទី1ហ្នឹងទី2យកមកប្រើប្រាស់ជាបន្តទៀតហើយខ្ញុំនឹងបញ្យលអស់លោកអ្នកបងប្អូនបន្ថែមទៀតតទៅជាមួយនឹង បាទការប្រើប្រាស់Google Form យ៉ាងម៉េចហើយយើងបាទយើងแชร์ลิงก์ទៅក្នុងក្រុមMessenger យ៉ាងម៉េចផ្ញើតាមអ៊ីមែលយ៉ាងម៉េចបាទអញ្ចឹងឥឡូវនេះគឺជានេះគឺជាGoogle Form ដែលខ្ញុំបានបង្កើតតទៅជាមួយនឹងចំណេះទូទៅដែលខ្ញុំបានបង្កើតជាសំណួរនៅក្នុងហ្នឹងមាន5សំណួរបាទឥឡូវនេះគឺខ្ញុំនឹងបាទឲ្យបងប្អូនឃើញអំពី ตารีสปอนส์อย่างไรนะแล้วខ្ញុំនឹងចុចទៅក្នុងនេះចុចទៅក្នុងpreview បាទចុចក្នុងpreview បាទនេះpreview បាទអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំសាកមួយសិនណាខ្ញុំសាកធ្វើមួយសិនខ្ញុំសាកបំពេញមួយសិនគឺខ្លួនឯងតែម្ដងគឺឥឡូវខ្ញុំសាកបំពេញឈ្មោះបាទខ្ញុំដាក់ឈ្មោះផ្សេងអញ្ចឹងណា បាទខ្ញុំដាក់ឈ្មោះរបស់ខ្ញុំបាទនេះគឺជាឈ្មោះរបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំភេទប្រុសបាទភេទប្រុសឥឡូវខ្ញុំឧបមាថាខ្ញុំរៀនថ្នាក់ទី9កោអីចឹងមកខ្ញុំរៀនថ្នាក់ទី9កោចឹងមកបាទខ្ញុំចាប់ដើមឆ្លើយសំណួរទាំងអស់នេះខ្ញុំចាប់ដើមឆ្លើយសំណួរនេះបាទសំណួរទី1 តើរមណីយដ្ឋានសួនសត្វភ្នំតាម៉ៅស្ថិតនៅក្នុងខេត្តណានៃប្រទេសកម្ពុជាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមឆ្លើយយកខេត្តតាកែវបាទខេត្តតាកែវសំណួរទី2តាប្រទេសកម្ពុជាទទួលបានឯករាជ្យពីបារាំងនៅឆ្នាំណាខ្ញុំជឿរយឆ្នាំបាទ 1953 សំណួរទី3តាប្រាសាទភ្នំជីសូស្ថិតនៅក្នុងខេត្តណាខ្ញុំជឿរយខេត្តតាកែវបាតាសំណួរទី4តាខេត្តតាកែវមានក្រុងឈ្មោះអ្វីបាទខ្ញុំជឿរយក្រុងដូនកែវបាទ សំណួរទី5តើខេត្តមណ្ឌលគិរីមានក្រុងឈ្មោះអ្វីបាទខ្ញុំជឿរយកក្រុងសែនមនោរមបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបានបំពេញរួចរាល់អស់ហើយណាអត់មានរំលងសំណួរណាមួយទេអញ្ចឹងខ្ញុំចុចសមីតបាទខ្ញុំចុចសមីតអូខេខ្ញុំចុចសមីតអញ្ចឹងនេះកន្លែងនេះវានៅពេលដែលយើងចុចសមីតហើយវាចេញមកចេះនេះគឺខ្ញុំបានបន្ថែមបើសិនជាអត់បន្ថែមទេវាចេញមកចេះវាចេញមកតែ thumbnail នេះចេញតែ your response has been recorded your response has been recorded ចឹងវាលោតមកចឹងឯងណាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចូលទៅក្នុងនេះវិញចូលទៅក្នុងទំព័រដើមឡាយសំណួរវិញបាទអញ្ចឹងនេះឃើញនេះឡាយ response ណែបាទដោយសារមានម្នាក់គឺខ្ញុំបានបំពេញឈ្មោះបាទនេះឡាយ response ណែមានមួយហ៎មានមួយនេះ one response អញ្ចឹងយើងមើលមើលតើគាត់ធ្វើគាត់ឈ្មោះអីណាគាត់ឈ្មោះអីថ្នាក់ទី1ប្រុសឬស្រីនេះគេនេះកន្លែងគូតនាមនិងនាមនេះបាទឈ្មោះភេទបាទភេទភេទប្រុសបាទថ្នាក់ទី 9កអូខេអញ្ចឹងត្រូវទាំងអស់ណាដោយសារតែខ្ញុំជ្រើសរើសចម្លើយត្រឹមត្រូវទាំងអស់គេ 100% ទាំងអស់សំណួរទី1ត្រឹមត្រូវមកទាំងអស់ណាអញ្ចឹងដោយសារតែទើបតែមានតែខ្ញុំម្នាក់ឯងទេទីនេះបាទជាអ្នកបានបំពេញសំណួរនេះ ឥឡូវខ្ញុំសាកមួយទៀតណាខ្ញុំសាកមួយទៀតគឺជួរ question ហើយខ្ញុំចូលទៅកន្លែងបាទ preview បាទខ្ញុំនឹងបំពេញឈ្មោះផ្សេងមួយទៀតណាខ្ញុំបំពេញឈ្មោះផ្សេងមួយទៀតណាខ្ញុំដាក់ថាទេពសុខាចុះខ្ញុំដាក់ថាទេពសុខាទេពសុខាភេទស្រីអូខេភេទស្រី ក៏រៀនថ្នាក់ទី10ចុះណាខ្ញុំដាក់ថាក៏រៀនថ្នាក់ទី10បាទខអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបាទធ្វើជាស្លាយត្រូវខ្លះខុសខ្លះខ្ញុំដាក់ថា
rung đi than sư sạp đông tổng máy xin khai và hạt ta khai cần đá chắc nó chứ đây là khó mùi cho hai bà thầy cảm chia từ tụi bài gửi phí bà rãn hạ bài giật trâu nè giật trâu và sao nông sâu sẽ đang khai tạ cái nhóm giật trâu đá khai tạ cái bên con chung mùa nhóm giật khó chung là con tạ cái chứ hai tiệm pram hai bên nội mình trong chung một vậy cứ trong sam nội room nhầm đại ai trâu chắc là cái nòng này bà khi nhầm bàn bằng cá chung một này cứ tiệm sọc cá này cứ khi nhầm bàn bằng pin sam nội này đòi chơi được giờ sam nội khác ai trâu sam nội khác chơi được giờ khó bà chắc nhầm chơi sam mít hai ở hai nhé hai ở khi nhầm chơi sam mít bà chắc nhầm chơi sam mít tới cứ về hai hai nhé cứ đã thay thank you your response has been recorded ở đây chơi mình chắc bạn thấy ok rồi nhé bà lấy dương bà từ lập từ cái sản đồ bánh kế cái responses là responses miền pì nè này đặt lại top này là bàn thua hai miền pì chân cứ miền chủ đội đặt cho màn một bình mình chân lấy dương mơ đời sản đồ để trồng trái bà kế miền chủ pì nè bà hết trái mùi phong mùi hai sắp rồi mà nè bà hai nụ tí muối nên khơi thà trâu mới khóc mùi nhé và trâu mới khóc mùi hai sắp rồi đời xa đây nhưng mà chưa được và vừa lại khóc thế và dân khi em xong một dồn được lại lời đi của nó dân chơi summary nó summary dân summary về sáng khép á nắng á dân mình bàn cho mưa mùi mùi thì dân mưa hẹp average chỉ mình xung nó chỉ mình xung mình tụ bánh cứ hà sập chẳng chỉ mình xung cứ sai sập được hà sập nó chỉ mình xung và median median này cứ median nè median cứ sàm sắp chìm median và sàm sắp tụt chìm median high range và chờ lo vì sàm sắp tụt hạ sắp bàn này thay nè để bàn tụt tài chính kế sàm sắp bàn tụt nè để bàn tụt khu chính kế cứ hạ sắp bàn tụt và chờ lo năng nè ok lấy bây giờ dừng cho từ question này cứ dừng là người khơi nhé mùi muối ở nè mùi muối kế cả slide mùi muối ok và dân cho tập individual và individual cứ mà nè tay mà đong cứ dùng bình tâm mơ chung lại được không sao mà nè tay mà đong và thế và chắc là bản năng chắc nhầm vô là cái lại năng bản năng chắc là khi nhầm năng bình vô từ cái lại một tiết và chắc là cái nông respond năng bằng bốn khơi như sinh nhà mùi này và này sinh nhà để chúng ta khô sơ năng cái đã thắc create spreadsheet chẳng tại sao tại khi nhóm set up Google Form nó chỉ quiz và chỉ quiz hay khi nhóm bàn set answer key hai hai cái khi nhóm bàn đặt phần tụ nơi sầm nua mùi nó mùi cứ mùi sầm nua với mà đặt phần tụ hay pram sầm nua với sầm chụp nên tức với mà là hai sầm phần tụ hay trong đang thật sơn na ba mà phần tụ sơn na ba mà phần tụ bây giờ qua sầm bit máu riêng cho lại nắng nè cho lại nhờ create spreadsheet spreadsheet nó cứ chỉ Excel nè spreadsheet nó cứ chỉ Excel chẳng riêng cho lượng năng lớn create spreadsheet và create spreadsheet tới cứ dương create a new spreadsheet và chứng dương bằng card thay create a new spreadsheet mình thấy dương bằng card spreadsheet thay và dương giờ không đi select existing spreadsheet mình thấy dương bật tham từ lớp spreadsheet để dương bằng bằng card bình một hai bằng tay dương áp trong thuyền trạng thế cứ khi nhầm trong bằng card thay nhé tại sao ta này cứ chỉ Google Form thay mùi để khi nhầm bằng card ok chứng khi nhầm dốc create a new spreadsheet và chấm nón chứng rồi có title bảo viết cứ chấm đăng tụ từ response xem mà nhé chấm cho bị create này kiến chung hàng cao hàng giảm đấy và chấm cho bị create ok cho bị create viên tranh màu này viên tranh màu này cứ ba chia tà ràng mũi đà bằng hai nhầm pi timestamp cứ để tôi chấm mũi năng cả bản chat hay năng máu đà và sao đại quạt vừa hay quạt sầm bịt màu nữa ngày tì man và hai ai hay màu mà này quạt nhà màu này cứ miền tây ngọ hay score cứ bật tụ này đại xa tái quạt form này khi màn bằng cá nước khi màn cá chía quiz khi màn answer key hay nắng và bật tụ hai hai chấn và sân chia vừa trái cứ này vừa trái tầng ngọ này kế một con phố thì muối còn vừa trái tầng ngọ cứ hà sập được hà sập kế còn pet pro và còn điện thoại thì muốn có kế hay là cái lái sầm nô này mình sầm nô thì mua đâu đó thì pram này kế và ok cái này cứ chơi chậm lại để còn bán chưa được sợ mà ném ném còn bán chưa được thì ta sầm nô thì mua còn chưa được chậm lại mùi ná
xong rồi thì bị ban chơi chơi lại ná kìa và cứ miền tiền ngọ chẳng kinh khơi thang nghi xuôi miền tiền xong rồi được luôn nè tôi đã bổng riêng gặp cho bằng ca chia xong đôi chỉ quiz ai sợ phơ tam địa online cứ mình trong mấy nơi hát không ca cài thì cứ tôi tam đấy cứ sắc cần là sáng mình tụ bị cái nóng nấy do tam mà nó hay là cái nóng nấy bọn bọn đó này ai sọt bàn tiền á sọt tam chung bàn tiền á tam ạc đã cầm bàn tiền và dương sọt được trong Excel thoa mà chẳng đấy. Ok ta lại khi nhầm ta lọc thay cái rồi vánh nhầm cho tôi lại Google Form này khi nhầm trong mình dùng bọn bọn đó khi nhầm bị đồ biếp xe ná đồ biếp xe ta bây giờ mình cài Google Form hành chẳng dương chọn xe dương chọn xe ta tam email rồi chọn xe ta tam Messenger rồi Facebook ấy nắng ta dương xe dạng mạch ta dương xe dạng mạch bọn bọn đó khi bản chân cái lại như sầm khăn ná bọn bọn chạy thật bằng cài thái dương tập bê chọn xe ta ai sẽ thử đang xe tam nà ná nhà ta tạm nè chẳng bom ôn cho lại question nữa lại question là dừng bằng cả được Google Form nữa dừng chọn biển sen nè và quả kiều nè mình biển sen sen nó mình thập nhà đó chọn lựa sen đứng tới vì ai dừng chơi được nè nhà tạm email rồi gặp nhà tạm nè nè cái đó là sen via email rồi có link chẳng chỉ tụ tới nhóm nhà sẽ bảo nhóm nó cứ và ở nhà tam email tê bộ sơ khắc ở miền email tê sơ khắc ở miền email lấy còn lại còn click xây dựng email click password hay nâng cái chỗ tham gia tê ở bộ đọc này chẳng cứ nhóm tới nhà tam link chẳng này chọn được cái này link ok link chọn lựa này tới vì chọn link nào này link này chẳng dùng copy link mà và dùng copy link mà này rồi chọn vô copy và chẳng dùng copy nhé dùng copy hay dùng vô tập nhà rồi sau bây giờ nó nóng và Facebook được Messenger này nhé thì anh em chọn nhà từ sở bọc nhóm này em chọn nhà sở bọc nhóm ai còn thưa sản đồ năng nhé chân khi nhóm mà cho group nhóm mình group sở bọc nhóm và group sở bọc nhóm khi nhóm search và dùng trăm lấy về đa dữ và về đa hình dính và sầm tố chạm led và chạy mà nấy hình sợi hồ sấn cũng đã tha và sầm tố đồ phồn sấn k i s g cùng buồn e chạy mà nấy chân là khi nhầm năng sợi cho cùng cùng năng nấy này ok chân khi nhầm năng control v để mày paste link mày nhấn năng link này link để khi nhầm copy bị cái Google Form nó hay send từ nhà từ nấy anh chẳng ai quạt phơi nữa hay dừng gặp quạt hạt sôm chui phơi phong sôm chui phơi phong giống mà nữa ok chẳng gì chỉ cả sợi hai này ok và chẳng nó bây giờ sẽ bảo nhom còn bánh nhé còn bánh hai còn nhà mắc cứ nhom còn là châu được con ông spirit này ta nè cứ vừa sân nhà miền này phơi hai nhà mà tiếp cứ nhom mình khơi chung của to bị cầu nó mà tiệt nữa khơi cả bạn trai khơi màu và cả bạn trai màu màn gặp nhà màu hai các bạn tụt màn vừa tơ màn không màn còn chung một ai và chung một ai hết xây được pro hơn hạ tình màn ok bản chân Google Form và phần trên bên là sầm khăn màn tên đại khi mà đến chơi Google Form thì khi nhầm chơi hôm nay chơi này đăng nick chơi mới được bóng quân thường học này làm bài bóng quân học này lúc đầu này cứ buồn buồn sơ sơ nó sơn hơn nhiều và chơi này đăng cái tôi chơi mới năm nay bị chơi bị chia tại tôi chơi mới năm nay computer được gặp này online thì cứ tập tập ra ở miền sản phẩm giao thì đặt cả một điện bộ là cùng từ và học quân sản phẩm hà lúc đầu là cứ và vô lần đầu miền này khi nhầm vẫn vô lần thì được biết một cái anh cả tập tập